a, rehet a? Rehet, Allah to ra razî bo. He, berxudar bi. Namê to xeyr xalam? Namê mi Dûriya. Dûriya, Dûriya. Dûriya? He. He. Namê şima, na dew de şima Zazakî çiçî yo? Na dew rê se vanê? Almadır. Verî, verî se vatê? Dengyo. Dengyo? He, Dengyo. He, Dengyo vatê. Rind o. No, hukmatî namê şima degîş karda? He, degîş karda. Namê şima verî Dengyo bi. He. Peki ti dew ra memnun a xalam? He, memnun. Ha. Sey ma rind o. Ti tîya alay de wa? He. He. Ti çend serrî ya xalam? 65 maaşı, 7 serr, 8 serr rucan. He. 7 serr, 7 serr rucan. He. 65 maaşı. O zaman ti 72 serrî falan? He. Van da ti da vêşî ya. Bak bol. Ha. Peki mêrdekê to weş o yoksa? Mardo. Şi rehmet? He. Çend serrî yo ma şi rehmet? 27 serrî. 27 serrî yo mardo, ha? Serê to weş bo. Nê qeçekî to kardî pîlî? Qeçekê mi cirdî bî. Ha. Qeçekê mi cirdî bî. Di tenî bî, hîrê tenî werdêkî bî. Di çêneyî bî, jê lak, no lak komet ya. Ha. No qeçekek a. He. He. Peki, nê lajekî ti qe qehrna wa? Nê lajê mi xo ra ez meyman im. Mi ra qese konê, mi ra vey nêçe. Vallahi. Wa. Qeçekî to to ra hes kenê yanî. He. Ewan qay ti jî winî ziwanweş a ya. Ti qîmetê ci zana corna. Nik? Mi ci ra vey nêçerdo qesandê xo ra. He. Mi ci ra vey nêçerdo. He. Ti qarişê ci nêbîya? Ha. To qelbê ci nêşikit? Nê. He. Çend çeynê to, çend lajê to bî? Çar çeynê mi. He. Çar lajî. Maşallah, heşt tenî. He, heşt. Allah vardı. Jûne şî rehmet. Ha. Lak şi rehmet. Çeyneke şî rehmet. He. Şî ya 65 serrî. 65 serrî to weş bo. Senî şi ra? Şî ay pêrdê xo şî peme ara. He. Araba dê piro. Serê to weş bo. Allah to ra razî. He, beno ya. He. Peki şima tiya geçimê şima çiçî bi? Yanî şima heta nika çiçî karit, çiçî ramit? Ma hem de xo rê îşte xo rê ma rumitêne, misir rumitêne, cendim rumitêne, çepsî bî. He. Dewar cenî bî. He. Fasulye falan ramitê şima, fasulye? Fasulye ma rumitêne. He. Kamerayê min dir. Ma ana roportaj kim. Çend tenî dewarê to bî, winî, gencîn de? Gencîn de? He. 20 tene bizi bîyêne, uncî bî di tenî, cayê zewzey cayan bî. Maşallah. Peki, mêrdekê to ki mard se, bazê ci, to dewar aynî kar weya? Çar ponc serrî mi çermê bar terk kerd. To terk kerd. Şima vil cenayê? He. Şima çend dêzî vil cenayê? Hewt heşt dêzî ma cendê. Hewt heşt dêzî? He. Maşallah. He. Peki çend hezarî girde vilgê şima esto? Çend? Mêşê şima çend hezarî girde vilg o? Çizim, 1000 beno, 5000 beno, ha. 1000? Ha, 1000 girde beno, ha. 1000 girde, 1000 girde di dêzê, ya hîrê dêzê? Nê, nê, bol. Bol o? He. O zaman girde şima gird, şima girde girdî virazenê. He. Dêz to naye ro yoksa mêrdekê to? Mêrdekê mi naye ro, dêz ser mi naye ro. Peki o mard se? Peki o mard 3 serrî ma ne baş deş bî. Min çema dewar rot. Şima rot ha? He. Yanî genc, qeçanê to to rê yardim kard, dêz naye ro. He.